nagkanas yo. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiyag ita, ket naggapaw. Iti pagayam tayo akayat na ti agpailingay itinagan nga adura. Kastoy man ti kunana, der tatabalsamaw. Gaputa bermans itan, nalagip kumanag ti aramid ko ide nga aging gaita. Ket jak malipatan. Nalaingak nga agkikail. Ket daytaw ti pagtayakan ti istorya nga inak ibinglay. Ay na. Mayat umadan ni manen ti Disyembre. Ket apay ko man no umadanin ti Disyembre. Ket amo mo na Pasko manen. Na, apay sa bali manen ti katawam si Kaadora. Ay katag practical tamanen alakay. Ay na, amok manen ti adda di ta panunot mo. Isu adimon patuluyan. Dinakman kontra-kontraan si Kamarkaw. Kano mairan-ranod ka mo lang, nod dati itad da kanya. Ay na, ngam sa anak anaragsak di tangar aramidam. Kun kunam lang dayta. Ngamit ikaunggam, naragsak ka. Nagawid ka magayam, kaanakan nida. Ha? Aywan, auntie. Agbakasyonak man mo tani. Puro trabaho tininto nara. Ay katuan kaanakan. Ay, umay mo mat iliwan, nagitinagan nakmaw. Wan, auntie. Ay katangay naranaan ka. Ikanak mo na iti pasarabo. Ha? Wan kaanakan. Italaang mo't nga agdawatakan ka. Kwan? Ay alan na kaanakan. Uray manulaang. Sa nabalay, tamasukatan to iti adaw jay itad mo kanyak. Sa bagay mo't kitdi Wan kaanakan. Nasaysaya atin asikati mangtud. Ngem ti sikati ikanda. Ha? Wan kaanakan. Angam ko nam siguraw nga apay ngay nga agdadawatak nga raw. Angam sa nabali kanya kong tabakatakaw na. Idinto tada kayo, uubing kayo pa'y. Ala, auntie. Mapan kanto ijibalay, taing kayo alaon ti pasarabok kada kayo. Ay na, kanakan. Agyaman na ka. Agyaman ako, nay. Unay mo yan ti Adora. Apay ka di bakit? Ay, di namot la urayin ti maitad kan kwa na. Damagan na adagos. Anya? Nasabat ko ita iji tersena. Ngamti kitin pasarabo na ti dinamag na adagos. Awan pa'y mo ti kuna na amang kumusta. Ay, pasensya kan iti ikit ko. Bakit? Talaga kasi ito gali na. Uwan nga rod lakay. Ngam sa bali lang amin tirik na no dadduma. Gaputa uray at dati kayat mo nga itad kan kwa na. Kasla mapukaw ti ganas mo amang tad. Gaputa din namot urayan adata amis mo ti mangibaga. Dahil nga rod bakit? Kanayon mo nga ungtan na Uncle Marco. Ngam talaga adinan maikat day jay nga ugali na. Ay na, agyaman na kadagito'y inintad mo kaanakan nida. Awan anyaman na, auntie. Ay ngam dila mabalain, anayunam jay chocolates. Iso ngamin ka ti pagayat ni Uncle Yaw. Ay na, pasensya kayon, auntie. Gamday tala ti maitad ko. Gaputa ado kayo pa'y awarasak. Kasta aya kaanakan. Wan, auntie, iso apasensya kayo na. Ay kwa, anya nga tano ibagam nga awan ti awit mo chocolate nida. Ha? Wan, kasta ti aramidam. Itad mo amin ng kanya. Sana balay, tasaan ko nga ibagbagay ti sabali a tao. Ay na, saan mo't auntie? Noan niya ti inkargak di ta karton, ison ti para kada kayo. Ngam madimot ano jak ikan ti sabali. Sabali mo't lang ti riknak. Anya? Unay kayo matanan ti Adora? Nay, apay manan Paul. Surwam pa yung asawa kiti linuloko. Ay na, nanya ti intad na kin ka. Makuntinto ka matanan te. Kunam lano asino kang agsasaw, idinto tadi mo mat matultulungan ti asawa mamanggag. Anya? Kay sumag, apay, kwartam ayat ti inggatang na iti daw-dawatag. Saan mo? Tai
iso tinagrigrigat anag kos iyay abroad. Ay na, tanalaing kayo pa na sumungbat. Kasanaw, kat awan ti babain mo. Ay, da kayo te awan babay nante. Inikan na kayo lang arudan ni ti chocolate. Kurangan nyo pa ilang. Siya kung ti mababayin ti daytang aramid nyo. Apay, kano kanyo mismo ayan, ninida. Ay, kat ka anak kakmutan na. Gaputak ka anakan ka kangarog nga asawa na. Ay na, kakaasila ang ninida. Gaputak papakpakan ka lang kan kwa na. No. Ha? Awan sir-serbay anak ka lakarnay. Awan pa'y pakairanudan kan ka. Pwah! Agay na, agawid kayo nantay. Sakbay ang maong puti anos ko kada kayo. Ay na, nagkanasan na ya. Ay! Na, apeng aglibi-libi ka dita si Kamarkaw. Na, di ka man dita. Amukmut lang anaragsak ka. Gaputaad dati sang karto na pasarabo ni Nita kada tayo. Alya. Wan, adaw ti chocolates, adaw ti kape, adaw ti noodles kanda dumapay, adaw pa'y ti sabon kan pagpapintas. Ay na, sigurado nga ad-ada pumintas ay naggana sinjaw. Amum ka di akas taunay tibayin ko. Gapoy tinaramid mo iji balay danida. Anya? Abe akayat mo adawatin amin at chocolate da. Ha? Kan apay nga imbagam, apapakpakan laang ni Paul kininida. Ay no, indanon man ang tinalaing akaanakak dayta niya. Ha? Inaramid na lang dayta gaputad di na kayat adumawatak kininida. Imot kit diya. Ha? Apay, nalipatan na ayang addamutan karbengak nga agdawat kininida gaputan nagbalin moten akaanakak. Ay na, agbayin ka mat, Adura. Agbayin ka. Agbayin ka kunakmanan. Anya? Agbayin ka man. Dakdakkel ti karbengan ni Paul. Gaputa asawa na ni Nida. Ken mayat ti negosyo ni Paul. Isu asaan lang apapakpakan kin ni Nida. San akas ken ka apapakpakan lang kanya. Anya? Konamlan no perfecto mo na nga amayo, ha? Nanang, saan kung ay ayunan ni tatang? Ngam saan ngamin anasaya at ti aramidyo? Anya! Nanang, sardengan nyo man ti kinalaing yung agdawat. Kababain daytan. Kasla saan kayo ang makaramraman iti makan? Ahaw, may sakamag. Kano na ibas ti iigopam iti kape adinawat ko kininida. Ay nananang, dayta ngamin ket. Di yo ammo ti mabagaan. Anya! Tapno amuyo nanang, siya kumatipang tedaninida kadagijay. Ngam inunaan nyo kano ngamin tinagdawat, iso nga intednan kada kayo. Anya! Uwe nanang, imbaga na kanya nga adati pasarabok kan kwa na. Ngam gaputa saan kayo ang makaururay, isunti inted na kada kayo. Anya! Hay! Makapainsulton day ta pa nagkatawa Markaw. Apay, amum ay ati mainsulto si Adora. Ay na Markaw tao akmoy. Adamet riknak iso adinak man bagaan iti kasta. Apay, anya ti panagkitkitam kanyak bataw. Ay, Adora aya. Napintas day tanagan mo. Ngam saan mo't ama ibagay keng ka. Anya? Adora tinagan mo. Iso arumbang kuma nga adorable mat ti ugalim. Adula amin dayta. Hay, asino nga tamanen ay ati makikilan. Iso pa'y apakairanudan. Ay na, di ka pa'y ayan nabainan. Ija imbaga ti anak mo. Apara ken kwa na kumadya intendinida ken ka. Ngam kaputa inunaam adinawat. Sikan tinangyawatan na. Agrubrubwat kamot gayam kaanakan. Wan anti, itulodnak ni Paul iji terminal. Ay, kunak man no agfurgud kan.
Saan pa'y ante? Masayang anak ngamin iti trabaho no sa anak nga agsubli. Sa bagay matkid di Iso nga anusak pa'y laang oray makatawon ante. Una, iso mo lang awan panggadam dito Uwan niya rod. Mala, ano sa inyo tapno at damot at ipakipaspas kwa? Ay, katuan ante. Nida, kaanakan. Anya day di ante. Ay na nida, ingka kita ni kargam amin ng arwatan. Abangan no danalibatam. Ha? Ayun nga agpaiso niya. Ala, panawan kayo bit ante. Ay, alawon kaanakan, awan ti parikot iti dayta. Ay na, sayang. Jak na ibaga ti kayat ko nga ibaga. Bareng adamanen ited na. Ay nante, di man singa ente asawa? Ay na, biyangot ka talaga niya, Paul. Anya, Apay ngamin makibibiyang ka iti saritaan mi adwa. si kakid dante. Apay kami akalayunan ti umay dito'y balay me. Anya, Amo ka, ipagarup mo manan siguro nga daitid na rin ka, sakbay nga agsubli iji abroad. Ngam ay na, saan kamot nga umabuso ante? ay imot ka talaga, Paul. Sa anak ba't nga imot ante? Ngam kahit kula nga iparupaking ka, anagalas dayta nga ugalim. Awan lakit dayta agbirbiro kiti pagdawatam tar aramidam. Nanang, kayo man mga iti bunga ti mula yung nga okra. Apay kaday. Dumaw-dawat ti kaaruba. Mangtad kayo uray basit laang. Anya, ay naglalayngandan nga Anya, agmula damot san aday ta agdadawat iti mula ti kaaruba ter aramiden da. Ay nananang, nudiyo kayat ti mangtad saan laang. Saan aday ta nagado ti ngaw-ngaw yu. Ay, masurunak nga raw kadagita ka, Ruba. Agmula da mga min, tapno at daapitan da. Aping nga agungot kayo, nanang. Kat uray da kayo mat. Day tala agdadawat ti amuyo. Ha? Kat, isumat, nanang. Ay nakas taunay ti unget yun, no adagdawat ka da kayo. Ngam napanunot yu ka di, nga amangan mat no kas taunay ti unget, dagiti pagdawdawatan yu iti uray anyala dita. Ay, anyan. Nagalas at talaga, nanang. Nagalas. Kita man dayta nga ugalim, Adora. Apay mananaya, unget ka nga ungag. Imot ka, ngam no si ka, nalaing ka nga agdawat iti uray anyala dita. Anya, Katisubay, dayta lagdaw-dawat ang mom. Kaslaawan mo ti manak nakam mo bakbakitan. ay nasa anak ngagdadawat markaw. Amok laang mo ti makigayim Agdaw-dawat aklang iti pamaskwa. Tamano lang aldawon, Paskwan. Anya. Katwan mag... Ay na, urayam ti Paskwa Urayam no adda ti mangtagkeng ka. Ngam no awan, di mong pilitan. Di mo nga min amo tagdiskarte kag... Ay na, saanan a diskarte deta, Adora? Kinapuskol ti rupa deta. Anya? Si Mangpet gaya man ni Derek Kat apay ko mano si Mangpet nanang. Ayawan na nakaw. Ibagbaga laang. Ay nananang, noan niya manin ti adda di tapanunot yo, di yun patuluyon. Anya? Saan kayo man amang ibabain, nanang? Amok plano yung manin ti mangkikil. Ay na, sana bali tano agkikilak man bilang, barya na lang titid na kanya. Anya, katuan, maawatan na, tabakutakaon. Ay nananang, da kayo ti kanayon amang ibagbaga, anasaysaya at nudata ti mangtad. Ngam ti agdadawat. Ngam apay ngarot anaimot kayo. Angam managdawat kayo mat. Ay na, sana balay tabakuta nga ruda na nakaw. Wen nanang, bakit kayon? Katrumbeng ko mga agbalin kayo ang modelo. Saan aday tat ipakpakita yung aramidyo?
break baraw. Ah? Kastaya, nana. Wan baraw. Ay nataer ka talaga. Ay, agyamanak, nana. Natataer ka manin no ikan iti kwartam. Anya? Wan baraw. Tangay manulaangan nga aldaw. Paskuan. Iso nga ikan na ko na itinasapsapa pa Paskwa. Nana. Aywan baraw. Amaw anawadwad ti kwartam. Gaputa sundalo ka ko naman. Anya? Wan baraw. Iso nga iyag mong ti 5,000 sa nabalay. Baryalaan kan kadayta. Ha? Wan baraw. Ay na maditi agim imot. Umadayo kan ka ti grasya. Iso nga ala. Iyawat mong ti daw-dawatakan ka. Nasaya at magtasimmangpit ka na Dora, nga awan ti manaknakam na. Ha? Kawan may, awan manaknakam mo, kanday talag daw-dawat amom, imot kapay. Unay mo daytan. Pasig anegatibo mo't amin ngayon bagam kanyak. Marco a feeling perfecto. Kit iso may. Ay na di ka nagungungit Marco. At dali 5,000 tayo. Kisayan tayo iti igatang tayo iti litsaon. Ay na nagkanasin jaw at talaga. Talaga adi ka makarikrik na Dora. Amom ka day, anaiwarasan iti barangay tayo ti inaramid mo kin ni Direk. Anya. Ay na, magibabayin ka. Ingkay sublikin ni Direk tinala makwarta. Gaputa kasapulan na launay dayjay. Naggastos iti dakkel. Gaputan na bayag nga saksakit ta sa awa na. Kit igatang na kumamanan iti agas ja inted na kin ka. Ngam kaputa pinilit mo. Napilitan nin anang yawat kin ka. Anya. Dahito iti tandaan ng Adora. Saan agaputa mayat ti panggitan na. Kit napunpunno ti pitaka na. Laglagi pamait amang mga di tao. Kan adda pamilya na agas gastusan na. Iso adi mo ipagaraw. Analakalaang ti panagdaw-dawat mo kadakwada. Nawadam! Manipod iday, nagbalbaliw akaw tatabal samaw. Kaputasan mutla na saya at ipakasarsaritak iti baryumay. Imo, puskurupa, awan manaknakem na. Agdadawat, ken uray anya lanita. Agingga ita, jakon agdawat iti pasarabaw wenno pamaskwa. Amukaw nga urayan ti itinda kanya. Alakastan, agyaman ak unay, tatabal samaw. To'y pagayam mau, Adura. Ay na, pagayam Adura. Ngamala, bayam kamsat Adura. Tinapatag, nagbalbaliw kan. Tano maminsan, sana nalakati agpilit nga agdawat iti pada tao, kamsat. Gapunta saan tayo nga amaw, no anya ti sasaatin da. Kasanaw no ti dinawat tayo, kit isulangan tinabatbatikin kwa na. Di isaw ti kaasi anawanan. Maladay ta kumati, agbati ka na tayaw, apagpanpanunutan tayaw, papagayam. Malah papagayam, ditahan ti nagpatinggaan ti surat nga impatulod ni pagayam Adura. Dito'y drama tayaw, nagkaanas yaw. Isagsagot ka na kayaw, ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay panang tarabay.